Fy enw yw Heulyn Jones, dwi o Gyfyrddin. Es i ysgol Gyfymbro Myrddin, cyn mynd i'r Prifysgol yng Nghaerdydd, a wedyn mynd lan i'r Alban am bach a Lloegr hefyd, i wneud tyma bach o ymchwil. A'r pwnc nes i ddewis i wneud yw Cemeg. A dwi wedi symud tyma bach nawr i fod yn gemegwr feddyginiaethol. Dal Cemeg ydw i'n wneud, ond ar gyfer ceisio ffeindio meddyginiaethau newydd ar gyfer afiechydon a clefydau ac ati. Ni'n gweithio ar syndrom ar hyn o bryd, sef y syndrom Fragile X, ond ni'n newid o hyd o brosiect i brosiect lle mae'r arian yn dod a lle mae'r syniadau newydd yn dod. O'n i'n hoff o wyddoniaeth i gyd, ond fel dy Cemeg, gyda bioleg mae lot o bethau sydd heb lot o liw, a wedyn gyda ffiseg mae popeth yn bell i ffwrdd. Ond gyda Cemeg, mae'n rhywbeth chi'n gallu cael eich dwylo mewn i a gweld y crisial yna'n tyfu a phopeth. Yr adwaith Suzuki dwi am siarad am heddi. Mae un o'r adweithiau fwyaf poblogaidd ac adnabyddus yn y byd Cemeg, a mae'n cael ei ddefnyddio ym mhob lab fi'n siŵr yn y byd. Felly dyma'r adwaith. Mae'n rhaid i baratoi fi wedi gwneud tua 100 o weithiau achos bod i mor hanfodol ar gyfer yn swyddi. Felly, y rhan cyntaf sydd ddim yn ddiddorol iawn, ond mae rhan i'n wneud yw i bwyso mas yr adweithyddion. A felly nawr i'r cwpwrdd gwyntellu sydd yn diogelu ni rhag y Cemegion, a mae rhaid adio'r adweithyddion wedyn i'r fflasg adweithio. A nesaf, mae rhaid ni adio'r hylifau, felly mae un adweithydd sydd yn hylif, a wedyn mae hefyd rhaid i ni adio dodydd i'r adwaith. Nesaf, cam pwysig iawn yn yr adwaith, mae rhaid i ni byblo nitrogen trwy'r adwaith, ac mae hwn yn cael gwared o'r ocsigen, achos mae'n bwysig iawn, dyw'r catalydd ddim yn hoffi ocsigen. Ar y dweithydd ola, sef y catalydd ei hun, nad fod y gymysgedd heb ocsigen, mae'n saff i adio'r catalydd. Felly nawr, jyst roi'r top ar yr adwaith, a wedyn i'w rysogi fe tyma bach, a wedyn aros i'r Cemeg i weithio. Wel, dyma'r dyn ei hun, y Ceirdydd Suzuki, mae'r boi dath lan ar adwaith yn y 70au, sydd dal yn cael ei ddefnyddio dyddiau yma i wneud meddyginiaethau newydd ac ati, ac mae'n safio bywydau pob diwrnod. Dyma'r adwaith ei hun. Felly dod â 2 Cemegyn at ei gilydd, un sy'n ddi fan hyn, 2 gadwyn, ac mae'n adwaith hanfodol o bwysig i ni yn Cemeg. Felly ar y chwith, ni'n mynd i rhoi'r adweithyddion, ac ar y dde, bydd ni'n rhoi smotyn bach iawn o'r gymysgedd. Wedyn ni'n mynd i gadael i'r chromatograffeg gwahanu'r ddoi beth. Felly, ydy'r adwaith wedi gweithio? Wel, ni'n mynd i gymryd sampl bach iawn o'r gymysgedd, a wedyn defnyddio chromatograffeg i weld os yw'r cynnyrch wedi cael ei greu. Ac yn ola, dyn ni ddim yn gallu gweld felly ni'n rhoi mewn i fflasg yn cynnwys tyma bach o iodine, ac dyma'r swatchau gobeithio yn goleuo lan. Gret, maen nhw wedi goleuo lan, felly'r swatyn ar dde fan hyn yw'r cynnyrch, so da iawn mae'r adwaith wedi gweithio unwaith eto. Ydych chi gallu gwneud eich gwaith fel Cemegydd yn Gymraeg? Odyn, wrth gwrs, ni yn wneud yn rhannol yn gwaith yn y Gymraeg. Ni'n lwcus iawn fod yn ei Cemegwyr sydd yn siarad Cymraeg, a ar diwedd y dydd, Cemeg yw Cemeg mewn pa bynnag iaith. I ba raddau mae modelau lliwgar o atomau a moleciwlau yn cynrychioli rhywbeth allwch chi weld go iawn? Sut maen nhw yn ddefnyddiol i chi? Yn amlwg mae moleciwlen yn fan, a felly ni ddim wedi gallu gweld nhw, a dyn nhw ddim rili gyda lliw hefyd. Ond ni yn hoff o ddefnyddio modelau fel hyn i ddechrau meddwl amdano siap y moleciwlau. Faint o amser mae'n cymryd i chi greu copiwr newydd? Cwestiwn da iawn, yn anffodus, yn lot rhy hir.
felly ydych chi'n sôn am 15 i 20 mlynedd fel arfer. Pam mae hyn yn cymryd gymaint o amser? Achos anffodus mae'n busnes cymlet i hwnt, ac felly mae eisiau lot o arian a lot fawr o bobl dawnus iawn i cael llwyddiant. Ydych chi'n mwynhau bod mewn labordy trwy'r dydd? Ydw, fel arfer, dwi ddim yn gweithio yn y labordy trwy'r dydd. Mae'n gymysgedd o gweithio yn y labordy, gweithio yn y swyddfa, yn edrych ar papurau a meddwl am syniadau yn defnyddio'r cyfrifiadur, a hefyd yn cwrdd â gwyddonwyr eraill i allu dod lan â syniadau cyffroes. Oes rhaid i chi gwisgo cot wen trwy'r dydd? Oes, mae'n bwysig tu hwnt oherwydd diogelwch, felly mae lot o'r cemegolion ni'n gweithio gyda yn gallu fod yn beryglus iawn, felly mae rhaid gwisgo cot wen a hefyd specs.